السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وصفيه وخليله وأمينه على وحيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. آفة من آفات المستعصية ay atma deg lmujtamaɛ, للأسف الشديد. Yellan ay atma lafa-yi دمرت, tfelleq, دمرت الأفراد والمجتمعات. Lafa-yi ay atma قنبلة العصر. Ma yella i wid as-nsemmi قنبلة العصر, قنبلة العصر. Tferreq gar lazwaj, tferreq gar leḥbab, tferreq gar lǧiran. D ssebba i wakken tecɛel times zi-s, d ssebba لكثير من الأمراض, d ssebba لكثير من الجنون, d ssebba ay atma لتعطيل كثير من مصالح الناس، سواء الدنيا أو الدنيوية. يا سبحان الله. Lmuṣiba-yi ay atma yellan tentacer mliḥ tedda deg lmujtamaɛ-nneɣ, للأسف الشديد، السحر والشعوذة. السحر والشعوذة ay atma. انتشر ay atma بصفة رهيبة، انتشار رهيب. فمن أسباب-ines ay atma ad naf deg lmujtamaɛ yellan انتشر, mazal nettɛac deg العالم الثالث, bal mazal nettɛac deg lǧahiliya. Lɛibad ddan, lɛibad ttṭewren. Nekni mazal-aɣ wayi iseḥḥer wa, wayi ihlek wa, wayi iɛeṭṭel wa, wayi isehbel wa. يا سبحان الله. Ssabab ay atma من بين الأسباب yellan انتشر akka annect-a deg lmujtamaɛ الإسلامي, llant xilla n الأسباب. من بين الأسباب ضعف الوازع الديني وعدم الخشية والخوف من الله عز وجل. Lɛibad beɛden f ddin. Lɛibad iḍɛef liman-nsen. Lɛibad ur ttaggaden ara Rebbi. Ur ttaggaden ara Rebbi. Win ur ttaggaden ara Rebbi ay atma, d acu d-iqqimen? D aya i yettawin ɣer lkufr. D aya i yettawin ɣer ccirk. لأنه ay atma الساحر والمشعوذ ur yessawaḍ ara i wakken يمتهن هذه المهنة, i wakken ad iḥfeḍ ssiḥr-ayi, neɣ ad iḥfeḍ ccɛawada-yi, anagar بشرط واحد. Yiwen n ccerṭ kan ara s-d-cerṭen ccwaṭen bac ad bdun ad sḥefḍen lmihna-yi, السحر والشعوذة. Ad s-d-cerṭen yiwen n ccerṭ. D acu-t? Ad ikfer s Rebbi, u ad icrek s Rebbi. ولهذا قال رب العالمين: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا. Suleyman عليه السلام, akken i neẓra deg dders iɛeddan, annu ccwaṭen isexxer-iten-d Rebbi lɛalamin deg ifassen-is, isdaw-iten akken i bɣan. Bimeɛna annu Suleyman ur ikfir ara, li'annu d Rebbi i sen-d-isexxren. وسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص. Isexxer-asen-d Rebbi, d ṣṣlam n Rebbi, isexdam-iten akken bɣan. ولهذا yenna-d Rebbi: وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان، ccerṭ، وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فلا تكفر. فيعلمان ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Ccerṭ ay aytma, annu ilaq ad ikfer u ad icrek s Rebbi. Ya as-d-inin awi-d aqelwac, zlut-id i ccayaṭin, neɣ matalan awi-d lmeṣḥef, senǧes-it, iri-t ar bit lma, neɣ sexdem-as, akken s-qqaren idammen n nnǧasa, idammen n nnafsa, neɣ lɛada ccahriya, ɛajab lɛujab ay aytma ara tafem. Li'annu ssaḥir ad iṣṣawet ay aytma bac ad yekteb Lqur'an Lkarim, akken i d-iwi yiwen wass-nni, ssebba i d-ɛelleɣ dders-ayi, yenna-yak amek d lmucaɛwid yekteb ayat lkursi. Iwala-d akka, iwi-d akka yiwet n ṣṣaḥifa kan, yenna-yak lmucaɛwid yekteb ayat lkursi. Nniɣ-as xzer s wacu yekteb ayat lkursi-nni. Ikteb-itt s idammen n nnǧasa. Bimaɛna ibɣa ad issenǧes Lqur'an-ayi, li'annu ayat lkursi d laya lwaḥida i ttaggaden ccayaṭin. Walihada ibɣa ad tt-issenǧes. Mi ara tafeḍ tisurtin-ayi, issenǧes-iten, bimaɛna annu aya ikfer s Rebbi. Lasbab ay aytma ntacrent xilla deg lmujtamaɛ. Lkarahiya. D acu i yessiwiḍen xilla n waytmaten-nneɣ u xilla n tisetmatin-nneɣ ad tessaweḍ ad tseḥḥer weltma-s, neɣ ad tseḥḥer yemma-s, neɣ ad tseḥḥer lɣir-is? Lḥasad, leḥsed, lkarahiya, lbeɣḍa, lɛadawa, lɣayra, قس قس على ذلك. Tafeḍ tameṭṭut, وما أكثرهم ay aytma, annu lkefra i d-qqaren lɛulama, lkefra n wiyak-nni i yessexdamen ssiḥr d cceɛwada, i yettadun aytmaten-nsen d lxalat. Walihada qqar-d Rebbi lɛalamin, mi ara teqraḍ surat Lfalaq, ad d-nelḥeq: ومن شر النفاثات في العقد. Ur d-yenni ara Rebbi lɛalamin: ومن شر النفاثين في العقد. نعم، بعد الأذان إن شاء الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Ihi nniɣ-d ay aytma, lkatra i yettemtahanen lmihna-yi, neɣ d lkatra i yellan ssawaḍent i wakken ad adun aytmaten-nsen, tisetmatin-nsen d lxalat. Walihada yenna-d Rebbi lɛalamin: ومن شر النفاثات في العقد. Ur d-yenni ara Rebbi lɛalamin: ومن شر النفاثين في العقد. إلا أن بعض العلماء qqaren-d كذلك المقصود ومن شر النفاثات، أن المقصود النفاثات أي أصحاب النفوس الخبيثة. بمعنى أصحاب النفوس الخبيثة، سواء d irgazen neɣ سواء d lxalat, wiyak-nni i yellan nnufus-nsen xabita, tanefsit-ines xabita. وأي نفس خبيثة لا تتمنى الخير للناس. أي واحد tanefsit-is خبيث، خبيث النفس، والخبيث هو الشيطان. Ɛawed teqqar Nnbi عليه الصلاة والسلام, mi ara tkecmeḍ ar lbit, lma d acu ara tiniḍ? من شر الخبث والخبائث. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. النفوس الخبيثة, wi akken i yettmenni ara lxir i waytma-s. Fa tafeḍ tameṭṭut, ya imma teḥsed uletma-s, d tajaret-is, d lfamilya-s, tɣull-itt, tekreh-itt, tḥeqd-itt, tesɣar fell-as, tɣar fell-as. D acu ara truḥ ad texdem? Ad truḥ ad tesseḥr-itt. Ya imma bac ur tzeggej ara, u ma yella tezweǧ, twala nettat yessi-s ur zwiǧent ara, tɣar zzi-s, ad truḥ ad s-texdem ssḥur bac ur tesɛi ara dderya, neɣ ad s-texdem ssḥur bac ad tehlek, bac ad tehbel. وأي واحد كذلك yesɛa التجارة، لأنه حتى ssiḥr-ayi ay aytma yeqqel d التجارة. Yesɛa yiwen yettnafas-it deg التجارة, yebɣa i wakken ad s-iseḥbes lkumers-nni. لأنه iwali ɣur-s أنه iḍurr-it. U tayi d التجارة، سبحان الله. D rizq Ṛebbi lɛalamin, u Ṛebbi yettreziq win yebɣa. Inǧeḥ deg التجارة-ines d lfeḍl n Ṛebbi. Ur tenǧiḥeḍ ara deg التجارة-inek, d Ṛebbi. D Ṛebbi i yettqeddiren larzaq. D acu iruḥ ad as-ixdem? Ad iruḥ ad t-iseḥḥer bac ad s-issexṣer التجارة-ines, bac ad iwali d netta ara d-inǧḥen. وسبحان الله. وقس على ذلك. Fa tigi ay aytma d lasbab i yettaǧǧan lɛebd bal izmer ad issaweḍ, ay aytma, lḥasad-ayi izmer ad issaweḍ حتى إلى القتل. Mačči kan d lmaḍerra i yellan, سواء deg lǧetta-ines neɣ deg ddin-ines, bal izmer ad issaweḍ, ay aytma, lḥasad-ayi إلى القتل. كما حسد قابيل هابيل. Dderya n Adem عليه السلام. Issaweḍ armi d ayen daraǧa iɣɣar. Iwacu? Ṛebbi ittqebbel deg wayi, ur ittqebbel ara deg wayi. فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. D acu i s-yenna? قال لأقتلنك. سبحان الله. Ṛebbi irzeq-iyi s teqcicin, zewǧent merra. الحمد لله, d lfeḍl n Ṛebbi lɛalamin. Kemmi irzeq-ikem s teqcicin neɣ s lwacul, ur d-iwsi ara lmektub-nsent. Iwacu ara yi-tḥesdeḍ nekki? Iwacu ara yi-taḍuḍ nekki? Wi d lfeḍl n Ṛebbi lɛalamin. Umbeɛd yenna-d Ṛebbi lɛalamin: إنما يتقبل الله من المتقين. Lxuṭura-ines ay aytma, akken i teẓrim, d tameqqrant. Lɛibad ssebba n ssiḥr-ayi ur zwiǧen ara. Lɛibad ssebba n ssiḥr-ayi ur sɛan ara dderya. 20 sna, 30 sna ur yesɛi ara dderya. Lɛibad ssebba n ssiḥr-ayi ihbel, iffeɣ i leɛqel-is. Lɛibad ssebba n ssiḥr-ayi helken deg lǧetta-nsen. Walakin ay aytma, ɛelmet yiwet lḥaǧa. Ṛebbi yenna-yaɣ-d deg awal-is: وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Ma yella iwweḍ yiwen yettwaḍur s ssiḥr-ayi, d lidn n Ṛebbi lɛalamin. D Ṛebbi lɛalamin i yebɣan. Mačči annu Ṛebbi ibɣa cceṛ, لا أبدا، وإنما فتنة. D lfitna, قالوا إنما نحن فتنة. Isexxer-iten-d Ṛebbi lɛalamin akka. Iwacu? Bac ad d-ibeyyen Ṛebbi ṣṣadeq d lkadeb, wa d-ibeyyen Ṛebbi lmumen, waḥid lkafir أو ضعيف النفس. Li'annu ay aytma, ssiḥr-ayi, lḥukm-ines meqqer ɣur Ṛebbi lɛalamin. أولا، إن كان تعلق أو لم يتعلق بالكفر والشرك بالله فهو كبيرة من كبائر الذنوب. D lkabira من كبائر الذنوب. Iqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: من أتى عرافا, win ara d-iruḥen ɣur uderwic, من أتى عرافا فسأله, d aseqsi kan i t-iseqsi, ɣas ukan ur yettamen ara d acu ara s-d-yini, فسأله لم تقبل له صلاة 40 يوما. Iruḥ ɣur uderwic bac ad itisti kan, ad iseqsi kan. Ɣas ukan ur t-yumin ara, walakin mujarrad truḥeḍ, teɛṭa-s ccan, teɛṭa-s lqima. Yenna-yak Nnbi, ur tettwaqbel ara taẓallit-inek 40 n yum. وإذا أتى عرافا أو كاهنا فصدقه, iwmen-it, iruḥ iseqsa-t fi lɣib, iseqsa-t fi lmustaqbel-ines. Iruḥ ad iseqsi aderwic fi lmustaqbel-ines. Iruḥ ad iseqsi aderwic menhu i d lmektub-ines, d leflani neɣ d leflantiya, neɣ awqi d lmektub-ines. Iwmen-it. فقد كفر بما أنزل على محمد. Ikfer mubacaratan, iffeɣ mubacaratan deg ddin n Lislam. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث لا يدخلون الجنة، من بينهم مصدق السحر، أو مصدق ساحر، أو مصدق عراف. Winna i yettamnen d ayen i d-iqqar, d ayen i ixeddem. Cuf ay aytma lxuṭura n ssaḥir-agi, lxuṭura n iderwicen-agi. D ayen i ixedmen d lemmal, d ayen i yessawṭen adan aytmaten-nsen. D acu d lḥedd-ines? D acu i d lɛuquba-ines, ssaḥir-agi, aderwic-agi? Iqqar-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iṭurmu iwala lxuṭura-ines. D lvirus, d ddanji d ameqqran. Nekkni asmi ara tesɛuḍ akken i s-qqaren lvirus deg portable-inek neɣ deg micro-inek, d acu ara s-txedmeḍ?